Aprangsi kardom kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara du anofans tamil lapen pinia bangke nili Assam Police Grade 4 AWARSAI AWARSAI APHUTHAK nali tumha labangso video long nang than pachini ponik polapen klardak mate detail salama kaikia so nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum han chuning riglo labangso YouTube channel non 10k ki plengpo lasinali tum kaching hon kajin sopen labangso YouTube channel nali tum subscribe krelang pulte prabjin ben subscribe igon lapen adung hestame belarjan Thekloing hodak ber igdado nalitum latest update long igver jefan tangde pinila Assam Police Grade 4 AWARSAI AWARSAI APHUTHAK le pathiek pen chathan polonang lapen lang polonang tangde non pathiek pen chathan polonang Assam Police Grade 4 notification dak 2023 labangso APHUTHAK le dak pathiek pen lang polonang lapen ladak tok the following table contains some important highlights of Assam Police Exam 2023 Assam Police examination will be published in SLPRB. Candidate must be aware for all updates provided to SLPRB to keep up the date and any updates related to Assam Police Grade 4 exam. The overview ang ton penalam nili ng than pachini pon ikpo labangso Grade 4 VORENG AWARSAI APHUTHAK labangke lason lo mat organization dak bangke nalitum thekpon long ikpo organization bangke state level police requirement board mate SLPRB ahin pen lo lapen last date dak 1 November 2023 lo lapen vacancies kadukawe pen dak 142 ando lapen post amen labangke Grade 4 application ka apply poneng ji labangke online se apply ponang po lapen job location bang all Assam lo lapen grant pay dak 3900 lapen nalitum official website long dam pes tamen nalitum langdam ikmelo lapen dak number 1 long ketok do name of department mate Assam Police lo lapen number of post labangke 54 lo dak post wise vacancies details dak nalitum thek pon long ikpo ladak thak pondo post amen cook atuma fan 26 lapen barber atum mate achukang teba tuma fan dak 12 lapen water carrier mate langkero atum fan dak 3 ana posto lapen Dhobi fan dak kaduka wepen 11 an pipon iglo Dhobi atum fan mate pechoi kichok la son atum fan lapen clover dak 2 an pipon lo lapen dak kaduka wepen 54 an dak pipon iglo lapen name of department Assam commando battalion dak number of post bang 53 do ladak stame cook atum fan bang 7 an pipon iglo lapen dak barber atum 2 lapen water carrier atum 24 Dhobi atum 13 lapen electrician atum fan bang hini lapen plumber atum da ingsi lapen dak mason atum le ingsi lapen tailor atum le kethom dak kaduka wepen dak stame 53 an dak pipon iglo lapen puthot name of department labangke DGCD lapen CGHG atum fan bangke dak labangso department along bangta Grade 4 apus kaduka wepen 35 an dak pipon iglo ason dak sidak post amen bange cook lo dak 19 lapen barber atum 303 lapen water carrier atum stame 03 lapen Dhobi atum stame dak 07 an apus pipon lo clover atum 3 kaduka wepen dak 35 an dak pipon iglo lapen nationality bang lason lo candidate should be Indian citizen and permanent resident of Assam lase ka apply dunji abang phu abang fitum bang Assam arlo kido abang phu abang fitum nang pol lapen B number lang ketok candidate must enroll their name with the local employment exchange in Assam lasi apply dunji pulte employment exchange labang do igwek nang po labang so employment exchange nalitum avelang pulte online ben apply igon labang so video nili already upload ikelo nalitum dampen langdam igon lapen number silong ketok pondo candidate must be fluent Assamese or any other language spoke within the state lasi candidate atum Assamese language tamedak theknai pusita ketok pon Assamese language lapen kaprega language ta chok lapen age limit bang dak lap Assam commando battalion along bangki 18 pen 25 an arta bang fu bang fitum jogdun long ikpo lapen Assam Police DGCD labang sodim te 18 pen da 40 an lapen dagdo ex election of tameda category wise thak pon lo OBC atum 3 years lapen ST atum 5 years lapen SC atum 5 years an dak relation bangke dak pipon iglo lapen educational qualification kenang jila bangke multitasking and maintenance staff technician afan maximum dak class 8 ane pass nang po
class 8 pass da cholo la pen maximum ke ong nai lo it's SSLC la pen class 12 ane pass nang po la pen kaprega diploma kinangji la bang electrician atum han bang ke maximum 2 year certificate do nang po electrician anat lab ke la pen plumber atum stame 2 years certificate do nang po la pen machine tum hanta maximum 2 years certificate course ke antang do nang po la pen tailor tum han stame 2 years certificate bang nang po la pen multitasking maintenance staff non technical la dakta maximum kachar liang deng kenang jila bang ke class 8 anlo la pen ku ka tum stame nane training ke entang la pen certificate kilong tang lai hui nang po la pen barbar tum stame lo dak certificate ki do tang atum ang senang po la pen Dhobi tum stame dak asap so training ke entang nang po skill do nang po la pen water carrier tum hanta la sonlo la pen clover tum hanta lo kadu ka ve fanta dak certificate bang nang ikpo la pen application fee bang la son hello general candidate tum hanta ki joy la pen OBC atum hanta ki joy lo la pen ST atum fans tame ki joy la pen SC atum fans tame ki joy ang selo la pen PWD candidate atum fans tame ki joy lo la pen da female candidate atum fans tame ki joy si pipon iglo pen payment mode la bang ke no application fee la nang ne application fee la pen dak physical standard test afan bang da kenang ji la bang la son lo height maximum la bang ke la son lo general OBC atum bang male atum 160 la pen female atum 150 an nang ikpo general OBC MOBC SC atum bang ke la pen ST plains hills atum bang ke da 158 cm male atum phano la pen female atum han bang 147.5 cm an nang po la pen chest bang ke dak chest bang ke khali pen itum hanan chot only for male atum hanan chot min so atum hanan chot la general OBC MOBC ST SC atum bang ke dak kaduka we pen 80 cm nang po la pen dak 85 an dak extensions lo an bang du vek nang po mate an pen bang on la pen dak ST hills atum abang ke 77 la pen dak expanded bang ke dak 82 an except pon ikpo la pen la son do thula dak TPT mate trade proficiency test la bang ke la son lo dak tok pon bang ke the candidate will need to take the PST mate physical standard test after their documents had verify documents verify and igdat the physical test and pon la pen final merit list bang la son lo grade 4 afan bang ke maximum marks dak 50 and pipon po pass mark 33 long anta choglo ka apply nang ji a process la bang ke nali tum online application ka apply link long igi la bang so link long ber ik penali tum registration nang po la pen nali tum details bang ada fill up on ignang po la pen personal details education details sai hui photo signature nali tum upload nang po la pen la bang so application na form nali tum print out ik der nang po kali pulte screenshot and pen big kok nang po la pen important dates bang la son hello the starting of online application the 15 October pen se cheng pon ek po la pen last date the 1 November 2023 lo admit card release ya date dak pipon pelang la pen exam date tame dak pipon ik elang la sening ke hang abang phu abang phitum nali tum jong si grade 4 long ke jogdun ni ning hang pulte nali tum jogdun pe prapi ko la pen documents copy piece naing ma pul tang te la bang so documents ke nang zila bang ke nili mo update nang pipon ekpo aprang sinali tum long educational certificate bang do ignang po la pen employment exchange bang do igwek nang po as the employment exchange ko son si ka apply naing ma la bang so phu thak nili nali tum han video semarik elo nali tum law lang pang so video lang le lang pulte lang dam igon as pinia video la mani la grade 4 phu thak nang ke than ponji la bang ke la an chorlo la sila pang so video nali tum ka an ma share on share igo karbiang long aras tame pelang ignang la pen pachini ignang la pen ning hang hang atum pa jogdun ignang la pen long long le bang ma phira lam los tame try don bomb si kemi tangte dume thak me ka duka ve karbetis 2.0 YouTube channel long kelang ara do an phans tame nilihin pen kardom to change your